Ngiyanibingelela egameni likaNkulunkulu elishomboni ngelo unyazi lwezulu lasephini bamanaza siqonhlana. Ngicela sigidele manje ishayo 69 esithi ilizwi lenkosi. Alright, sengiyaqala. Alright, silungile. Sengiya manje esigabeni ke sesibili. Bongani webangani nale ziqhamu ezeqhamu uJehova inkosi ethu azilethe phezu kwethu bongani webangani nalezo ziqhamu ezeqhamu uJehova inkosi ethu azilethe phezu kwethu bongani webangani nalezo ziqhamu ezeqhamu uJehova inkosi ethu azilethe phezu kwethu. Isigaba sesithathu manje. Phezu kwethu
Siso esina so othi na bana bethu bana bethu nethi ni weba tu ganeso sibusiso esina so othi na bana bethu bana bethu nithi ni weba tu ganeso sibusiso esina so othi ina bana bethu isigaba sesifunda Bantwana bethu bongani webangani nalezo ziqhamu eziqhamu Jehova inkosi yethu azilethe phezu ake bangicela isihlabelelo esiphelayo baba ngobuzini ngiyabonga mfoka luthuli ngiyabonga